all producciones, human producción, protutusa, fuck on, all bad niggas, fucking niggas, fuck on, me no fear you people, I don't goddamn by you people. Me people got out of my mind. Got out of my system mini. If you know that, I gotta fuck any damn human being. Me though I don't want to see nobody in fucking face anyhow looking at me. Hey, God knows say I am no enemy. Fuck everybody looking at me like enemy. God knows I am no enemy. God know that. Past anybody for this life is people try to enter me to by force to know what thing I mean inside me. No. Anybody try it. Me do. Can see me. I'm gonna fuck you up too. That's how they want many times. People, stop it. Muna stop it. I need a year. I said many times, you need to give sign nobody. You need to fuck up nobody. You need to kick up nobody. And why many people fucking in me? I don't like nobody looking in my face here to think I'm a stupid. I'm a woman. I'm a girl. People are fucking in me my eye. Anybody that smoke, one consider for my this side eye face. Say one smoke. One put umo to test me my face. Say, hey, no, I need to fucking see you. I don't want to see no fucking body for my eye here. If you dey here, you know my fucking business. But man, get your limit far away. When you come this side, no, it's big problem. It's big problem. Anybody they smoke, they drink. Me no want to see it to my day highway. For me, it's big problem. It's my eye. It's nobody eye. It's my eye. And when I like, hey, it's me stupid. They saw anybody for my phone what they do. It's me stupid. For anybody no one, hey, no fucking ningún puto ser humano quiere mostrarme lo que hace su puto teléfono. Que sea bueno, que sea malo, que sea gilipollez, que sea uno mierda de basura, gente como sea. Not me, my own private phone. Mi private phone. Que quiere por lo menos escuchar a mi familia. Hay algunos desconocidos dice que quiere entrar en mi sistema y que quiere entrar con mi teléfono para investigar su puta raza. ¿Qué va a investigar? ¿Qué mierda de investigación? Cojones de investigación, la mierda. No acaba hoy, Seguirá así. Hasta todo, cada uno va a limpiar su mierda. Mira, a mí también me duele hasta mi seso dentro, Ya no aguanto tanta gilipollas, no quiero saber nada. Yo no soy, mira, por lo menos si tuviera millonario, mira, no voy a hacer, más por culo, hasta los putos millonarios no quieren saber nada a nadie. Por lo menos hay gente que ha robado dinero a los pobres, que tiene todo el dinero a los pobres. Como yo. Hasta el gobierno igual. ¿Qué cojones pasa escuchando a algunos pobres? Dice que lo otro que... Pero qué malo he hecho yo. He intentado vivir mi vida con normalidad, con tranquilidad, con disciplina. ¿Y cuál es el problema? ¿Cuál es el cambio que la gente quiere ver?
para que viva viendo la privacidad de la gente, no, a tomar por culo. Yo no, Yo, John, lo digo, John, me llamo John. Yo me llamo John. Cada puto es inmigrante cuando haga sus cosas que diga su nombre, porque si no diga su nombre, para mí es criminal. Yo no tengo tiempo de ponerme así la cara que todo el mundo me ve lo que estoy diciendo. Luego hablo mi nombre que luego me piensa que soy otra persona, soy otra hijo de puta. Hey, nobody can bury me. I no go bear nobody. People know what it means for me that nobody can bear me, I cannot bear nobody. Doesn't mean a fuck, man. I cannot kill nobody can kill me. Motherfucker, who say you want to kill me? I'm ready to fuck you up. And me myself, I look at the see. Not be myself, I look safe, I talk me body look well and safe, Yeah, any fucking friend, I know you, desconocido anyhow. It be, fucking black then said they my fucking mad. My bury me, my word. Now we get Europe, now we get the wall. Arabic people say no be then get the wall. We black no be we get the wall. Any stupid other country no be them they get the wall. White people say no be then get the wall. The wall is for God. Fuck people, man. Me people, everybody get out of my face, austere. That's why, I mean, to make myself, I don't want to see nobody face for my eye anyhow. Say, when I wake up morning time, when I try to look myself well, when I try to move myself, when I go see any discrimination face for my face. Welcome that. Who the smoke say, one come big company for me say, you don't, no, it's the smoke business. It's the mind of you give me. Okay, you see me and then I smoke, I no drink. I send who? I don't send nobody. Me no be say man can sit down dey laugh somebody say, man can dey laugh you your life. See say you dey smoke. I no say what you dey smoke, you dey kill you inside you. No be inside me. Inside me no. For me I don't reason, I don't see and say yeah. God bless you. I no smoke many long time years for my life. I smoke only 4 years for my life. I no smoke. People they don't smoke. How many fucking years since I never born? They never stop them. They don't die on top them. Drink anyhow. Me say since I born, say people they drink, they smoke. Day to now, a day for life. If they smoke past me, drink past me, they never go think say, they think say my own body. No, not my own body. They my demon in me. Yeah, no be blessing that they give me. Fuck. Now don't reason all papa, all pastor, made them reason, made them know themselves, No be me defend the problem. Now people then they say they don't want to stop nonsense. Now then they defend the problem. And they still they continue to consume it. Now then they defend the problem. No be me. Me, I don't fuck up all that rubbish from my mind. I don't want to think am. I cannot go back. I no fucking care. My case any fucking black go come from my face. Any fucking rasta nigga go come from my face. Go tell me say, why need to smoke? Why need to smoke? I go fucking murder. I can repeat again. I go fucking murder. Yeah, if you're ready to kill me, I'm ready to kill him. Yeah, no fucking blessings are gonna reason him. It be white to I got fuck. Me white to get out of my face. Then to them I tell me say why they drink soft drink and drinking bebidas sin alcohol. ¿Para qué cojones me pregunta? Luego me dice que ¿para qué cojones? Luego me dice vete a médico, de vete. No me importa cada uno su vida. Bebe, fuma, hagas, disfruta. Olvida de mí. Tengo mi problema para pensar. Aparte de eso, que me molesta mi corazón. ¿Cuál es? Es la forma de la puta religión que no entiendo. Cada uno no sé cuál es la religión, cada uno camina. No entiendo. No entiendo. Mira, cada uno, mira, everybody, please.
agarraos cada uno. Porque mira, cuando yo doy 1 metro, 2 metros, 10 metros, 4 metros, 20 metros, 100 metros, no estoy ahí contigo. Hasta 1000 metros no estoy ahí. A tomar por culo. Esperaré. Esos amigos que ya me conocí antes, que me dicen que, vale, chico, tiene razón, nuestro amigo, vamos a volver para decir que vamos a... No, es muy tarde. Tardísimo. Lo que quiero es seguir disfrutando vuestra vida, seguir disfrutando, es lo que quiero, seguir disfrutando. Yo también quiero... Mira, la más importante problema que tengo contra mi familia, gracias a Dios, por Dios me ha ayudado, es lo que estoy esperando. No estoy esperando la disfrutabilidad de la gente. Yo también sé disfrutar también, Pero tengo mi límite. No espero a nadie que me venga a decir cómo tengo que disfrutar, cómo tengo que meterme en camino de aventura. ¿Qué va? ¿Cómo que la gente... Desde llegar a España, ¿quién me ha señalado? No es España. ¿Quién me ha señalado el mundo desde salió la mano de mi familia? Entonces, por eso digo, cada uno sabe cómo ha salido de su país, cómo ha llegado en España, digo, donde se va de cualquier mundo. No solo España, ya estoy alto ya que España es América, es Inglaterra, es África, a tomar por culo, mientras todas las tribus están aquí, todo de raza del mundo, cada uno lo que sea, está en España, está en el país, lo que sea. Ya sé que ellos no son de aquí, un día todo va a ir. Ninguno de ellos quiere morir aquí. Cada uno de ellos sabe que para qué viene aquí. Hasta yo también sé que por qué viene aquí. Entonces ya mira, sé que perfectamente la policía de aquí, tancha de aquí, como me ha jugado. A tomar por culo ya no quiere dar nada de explicación a ellos. Que le den por culo. El gobierno le está pagando, que trabaje. A mí que ya como no me ven ninguna tontería ni nada. No está atrás de su gente ni para nada. Que le dan por culo. Mi gente negro también. Que deja de tontorearme porque si no vamos a acabar de mierda. Los árabes que le dan por culo. Yo no sé vuestra raza. Ni vuestra madre que me ha parido. No sé si otra raza también se me entiende. Antes que voy a meterme en muy mal idea. Hasta los blancos no me han parido. Entonces, mira, que haya límite. Que cada uno que respeta su país donde ha venido. No me gusta verme muy paisano que vienen a decirme que no sé su paisano, no me conoce el país. Entonces yo tampoco no te conozco. Otro país dice que viene, dice que no conoce. Claro, si no conoce mi país, ¿cómo voy a conocer tu país? Entonces ya está. Mira, yo no voy a esperar que los blancos de aquí, País Vasco, que me vengan a tocarme la nariz y que me digan que los moros así, los negros así, los otros así, los latinos así. Mira, ellos saben perfectamente cada uno en nuestra vida. Ellos también han viajado. Ya no quiero escuchar la tontería de ellos. Que descanse ellos, que piense su vida, que pueda ayudar a todos los migrantes que están aquí, trabajo, lo que sea, que nosotros también que ponemos de trabajo, hasta aquí no estamos aquí, que decimos que vamos a estar sentados mirando la cara de nada más que como sea. Si un blanco ve un color de negro, no es negro, que mientras sea un poco claro, es negro. Hasta los moros no pueden ser negros. Sí, por lo menos un negro no ha ido a menear a su mujer para que le nace un hijo. Entonces a tomar por culo, mira, yo no vengo de raza de no estoy identificado. Mira, esperaré cualquier tontería que va a esperar esa gente de aquí que notifique a cualquier país de inmigrante que venga a decir que no es mi país guineano. Que me identifique un nacimiento mío, que diga que soy guineano real. Esperaré que otro país que identifique que dice que soy del país de él. Esperaré.
Esperaré una puta hasta mis paisanos, mis paisanos reales guineanos me niegan. Dice que no soy ni guineano de verdad, guinea de Conakry de verdad. Voy a follar en su puta raza. Voy a decir que le den por su puta raza. Entonces, mira, yo no puedo cambiar mi país por otro país. A tomar por culo, seguirá lo mío. Sé que no soy español. No he nacido aquí. Y mayoría de los inmigrantes, ninguno ha nacido aquí. La minoría sí. Entonces, ¿cuál es el problema? No solo España, todo lado de España, que sea País Vasco, Cataluña, todo lado de España entero, que sea el mundo también entero, hasta América también, todos los negros que están ahí no han nacido ahí. Todos son esclavos de antes, de África, todos son negros de África. Y luego todos los negros que estamos aquí también, mira, todos los inmigrantes, mira, cada uno sabe que, mira, la mayoría no hemos nacido aquí. La minoría sí. Si tenemos por lo menos la cabeza cada uno que se arregle. Yo quiero arreglar lo mío, no quiero estar arreglándome lo mío y luego ya veo otra que quiere venir a conectar para destruírmelo. Y luego yo no doy una mierda por ahí. ¿Cuál es el problema? Siempre me intenta tener mi silencio. ¿Y cuál es el problema? Siempre aquí la paranoia.